Тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрэн эн дууһаҥ түгэҕэр бары дьонун санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылгынан этиллэр, итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин Дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын. Нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта. Кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, Тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр алгыыр, сиэрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум, кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта Кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Сахам тыла саҥа күнү айхаллыаҕа, хомоҕойдук хоһооннорго холбоһуоҕа, имигэстик айымньыга тиһиллиэҕэ, истиҥ эрэ кынаттана көтүһүөҕэ. Ийэ тылым үүнээйилии симэниэҕэ, иэйиэхситтии үүйэ-кууһа биэбэйдиэҕэ, үрүҥ лыахтыы көтөдөйө көччүйүөҕэ, илгэ сүөгэй, сүмэ салгын сыттаныаҕа, хонууларга ача күөҕэ анньыныаҕа, тахсар күннүү имэ кыыһа сыдьаайыаҕа, ийэ үүтүн иҥэринэн иитээхтиэҕэ, итии тыына иһирэхтик биһиктиэҕэ. Сахам тыла аан дойдуга аатырыаҕа, оһуокайга дуораһыйа дьиэрэйиэҕэ, ийэ тылым үйэлэргэ сайда туруо, ыччаттарга саҥа саҕах аанын аһыа. Сахам тылын сыдьаайынан, айар кутум сылааһынан, хоһоон тахсар сааһыланан, айыылартан арчыланан. Тыллар тыллан тыыннаналлар, ыраларым кыттыһаллар, лыахтыыдайа көтүһэннэр, айымньыга тиһиллэллэр. Самаан сайын сиккиэринэн, абылаҥнаах түгэнинэн, хатыҥ чараҥ суугунунан айанныыбын кынаттанан. Тыырдарабын аартыктарбын, ыраас суоллаах ыллыктарбын, лыҥкынаһар ырыаларбын, алгыстыыбын аргыстарбын.